just täna emakeelepäeval inimesele, kes on emakeelt ja eesti meelt oma töödes ja toimetustes ja oma 7 raamatus pidevalt hoidnud ja edasi kandnud. Ja ühes oma raamatus sa kirjutasid: aastatuhandeid tagasi jõudsid meie kauged esivanemad Läänemere laugetele rannikualadele. Täna oleme taas seismas ristteel, kuhu ja kuidas edasi, et ihu ja vaimu rammuga kindlustada rahva ja keele püsimine aegade tuultes. Nii. Ja nüüd siis asja juurde. Tunnistus Eesti riigile ja rahvale osutatud teenete tunnustamiseks on Vabariigi president 4. veebruaril 2016 andnud teile Estelpunaagina Valgetähe 5. klassi ordeni. Ja minu esimeseks eesti keele õpetajaks sai, tähendab eesti meele, eesti keele õpetajaks sai Liidia Koidula, kui ta oli juba puhkas selle ajal Kroonlinna kalmistul. Ja see oli üks detsembrikuu õhtu, aasta oli 1942, tähendab, meie olime selle ajal Saksa okupatsioonil ja Liidia Koidulal pidi täituma siis 100. sünniaasta. Ja meie lapsed olime kuskil eraldi toas, videlik oli ja äkki vanaema ja ema hääl väga selgelt ja kõlavalt kostab: Liidia Koidula. Ma olen nii vana küll ja teadsin, et Liidia Koidulat ei ole, aga see oli esimene tervitus Liidia Koidulat ja teine tervitus tuli juba siis, kui ma lugesin Aino Kallase biograafiat Liidia Koidula kohta, mida küll ei ole väga kiidetud, aga sealt ma sain selle salmi: jälle tõuseb minu ette Kalju valla kaunis rand, jälle purjed laev ette, mälestuste lootsid kand. Soomi sa ei kao meelest ega südamest, sulle õrnemata jao andsin hingeiludest. Ja kolmas tähtis samm eestlaseks saamiseks tuli juba siis, kui nõukogude võim oli hääbumas. Siis, kui Rapla tragid, targad mehed ja naised kutsusid meid mõtisklema meele ja vaimu ja keele üle. See oli 29. septembril 1988, ma võin aastaga kogemata eksida, ja kutsuti meid sinna Martra kõrtsi, seal olid niisugused tuntud härrased nagu, ütleme selleaegne vaimueliit kõik, alates Evald Saadist, meie selleaegsest väga lugupeetud kirikuõpetajast, Andres Tarand ja kõik need Raplamaa tuntud inimesed. Ja siis me tundsime ennast jälle, et me oleme kõik ühest kännust kasvanud. See ei tähenda, et me
vihkame teisi rahvaid ja nende vastu vaenulikud oleme. Me armastame kõiki, kellele kallis on oma rahva keel ja kodumaa. Aitäh!